rov qab rhuaj laib tsib maib tid lawm na, ces tau khoom plig tau khoom qhuam dua lawm. Ces kuv yuav muab los rau sawv daws lim kiv caj kas dua na yom. Leej twg nyiam lim los xam maj comment tuaj tau na, leej twg toj thwj kuv caij 3 dollar caij ob leeg na. Ceeb toom, kuv daim video no tsis yog ua los yaum leej twg los nqis peev rau kev trade na yom. Vim hais tias kev trade nws muaj qhov ntxeej siab na, ua ntej koj yuav trade tau yuav tsum yog muaj kev paub ua ntej tso na. Kuv tsis xav kom leej twg trade thiab ua raws ib yam nkaus li kuv yom, tab sis kuv xav kom koj coj mus kawm ua ntej tso na. Muab 10 dollar xwb yom, kuv yuav trade pais kom txog 60 dollar na, ces kam nplai 50 dollar na, tab sis qhov no kuv tsis neb nam rau leej twg trade no vim tias kuv yeej muab qhov 10 dollar no coj los xiam ni xwb, ces hais tias laib no los trade pais kom kam nplai 50 na, li ib lab kij no yom. Ho yog hais tias nws ho tsis laib, nws ho xiam lawm no los xiam 10 ces kuv tsum xwb na, xiam thaum twg kuv tsum xwb, ces maib no all in tag nrho li xwb na. Qhaim maib no na, rau qhov tias pom nqis saum no los nws ntsuab tau ib maib ib maib xwb os, ces qhov no kuv thiaj qhaim na. Yog tias nws ho hloov kiag mus ntsuab ob maib lawm no los xiam thawj thawj maib no ces tsum li xwb. Ho yog hais tias nws tseem nyob cas vaj qub ntsuab tau ib maib xwb liab li no ces vim maib no na, ces peb tseem muaj ua kaj pais txog 50 dollar tau na. Yog tias maib thib ib xwb twb xiam ces tsum thas thi thiab xwb na. Los peb lub no ke na, nws pawj ntsuab pais kuj rov qab nqis los liab na, maib no maj cai tias nws yuav liab laib os vim tias cas vaj no nws tsuas ntsuab tau ib theej xwb na. Ok, vim los na, vim los lawm no ces all in dua xwb na, all in maib no vim thiab ces laib 38 lawm ces mam li npej nyiaj pais li 10 tej ntawd dua xwb na, kom pais txog li 60 xwb na. Maib no maib thib ob lawm na, los peb lub pais ua ke na. Maib no mas nws xiam kawg na, yog vib xub thaib liab ces kuv xwb na maib no na. Yog vib xub thaib liab li no ces xwb na, xwb na. Nws liab laib, ok. Nws liab los raug das li no dua thiab ces maj cai na. Los peb lub seb maib no puas xam maj ntsuab laib na, kuv vij qhaub tias nws yuav tsum ntsuab laib os, rau qhov tias peb pom kiag thaum nws los txog xus ntawm no yom, hem qhais nws lwj tag me ntsis cov ntsuab nws tshwm tuab tuab thiab, cov theej liab los nws liab me me lawm xwb, nws tsis liab loj loj li saum no pub saum ub no tej lawm yom, nws liab me me liab me me xwb thiab txhua txhua theej ntawm no los pom raug hem xwb das tag nrho tag nrho thiab no ces qhov no twb liab ob maib lawm, kuv ntseeg tias yuav tsum ntsuab laib maib no. Ub, nib nib na. Ok, vim pais na. Tam sim no yog vim los ob maib tid lawm yom, ces laib 38 los ces twb yog kam nplai 28 lawm na. Ces maib no kuv yuav pais li 15 lawm xwb na, yuav npej nyiaj pais lawm xwb os. Los peb lub na, tam sim no rov qab nqis ib theej muaj zog kawg li thiab na, rov qab nqis ib theej liab tob tob thiab os. Yog maib no liab raug das cooj xaiv me ces qhais pais na, qhais pais ua theej khub na, yog tias liab puv puv ces xwb na. Ok, liab puv puv xwb na. Yog tias nws liab, nws rov qab raug das mus tseg tug ko tw li no ces kuv yuav qhais ua theej khub li qhov no yom, ob maib liab ib maib ntsuab, tab sis mas nws puv nkaus na ces kuv ntseeg tias nws ntsuab tau ib maib no na, ces yog tias ntsuab laib ces peb vim maib no ntxiv na, yog tias nws ho liab ua theej khub lawm no ces peb xiam na. Ok, phab nyas nce ntsuab na, nib nib na maib no na, phab nyas nce ntsuab kom laib rau peb, maib no yog vim thiab ces tej zaum peb twb yuav ze li 60 dollar no na, 50 tawm tej no na. Ok, vim pais tib si na. Peb maib tid lawm na, peb maib tid ces tam sim no laib 52 los, kam nplai yog 42 dollar na. Ces maib no kuv yuav pais li 11 dollar lawm xwb na, pais 11 dollar xwb na. Pav nyiaj pais me zuj zus me zuj zus lawm xwb na. Maib no yog maib thib plaub lawm, peb twb vim los yog peb maib tid lawm na, maib no maib thib plaub. Maib no yog ntsuab laib qhov no no ces qhais na, rau qhov tias peb pom xus no ntsuab tsis ntau li thiab os. Ok, qhais na. Peb pom xus no nws ntsuab tsis ntau na, ntsuab ib theej ob theej xwb na, ces qhov no twb ob lawm os, ces thiaj vij qhaub qhais na. Yog nws cia li phab nyas ntsuab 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 tuaj pais puag saum ub no li lawm no ces xiam xwb yom. Xiam ces tsis ua cas, peb mam li pais toj na, khu nyiaj pais ib maib ntxiv na, rau qhov tam sim no tseem muaj kam nplai 31 dollar na. Ub, maib no xab phaj no ua kaj ntsuab muaj ntau heev ne yom, ua kaj liab muaj tsawg me ntsis na, rau qhov tias nws tsis xam maj. Ok, yog li no ces liab tau li na. Yog tias nws zoo no ces liab tau na, maj cai na, xav tias yuav los tsis tau yom. Ok, tam sim no vim los yog plaub order tid na yom, plaub order tid na. Ces kuv tias pais txog 60 no xwb tab sis tam sim no laib plaub order tid lawm ces tshuav ib maib os, tshuav ib maib ces tsib order ces peb laib khoom qhov na, ces kuv yuav them ib maib ntxiv yom. Yuav them ib maib ntxiv pais 11 dua na. Maib no ces txawm laib thiab xiam los tsuav, rau qhov tias yog xiam no los kuv yeej vij qhaub tsis tau lawm ces cheem tseem tshuav kam nplai na, ho yog tias laib no los pais tau. Ok, xwb no yog liab. Xwb maib no, yog hais tias laib maib no ntxiv ces peb laib yog ua Tsib order tiv na, tsib order tiv no ces peb laib txais khoom qhov na ces kuv muab rau sawv daws lim kiag xwb na. Ho yog hais tias maiv no xiam lawm no ces tam sim no kuv tshuav kam nplai 41 dollar ces kuv tsum thiab xwb yom. Pas tas kuv tias au 50 no ces tas paub txog kiag os, txog lawm tab sis kuv mam los saib tias ub nws twb laib plaub maiv tiv na, tshuav ib maiv xwb na yom, ces kuv thiaj li los them maiv no ntxiv na. Ces yog tias laib no ces laib pawj khoom qhom ces kuv muab rau sawv daws lim kiag xwb na, yog tias xiam no ces peb so kiag thiab xwb na. Ok, nim nim na. Win pais tib si na. Tam sim no peb tau los yog tsib order tiv na yom, tsib order tiv na. Ok na yom, thawj thawj maiv kuv pais yog 10 dollar kuj win na, pais 10 dollar win, ces all in 10 dollar yom, ces kuv kuj all in 19 kuj win thiab os, ces pais 15 win 11, 11 kuj win tag nrho na, win yog tsib maiv tiv ces tau khoom qhom na. Khoom qhom tsis tau tuaj yom, kuv muab refresh kom nws tuaj kuv mam li los qhib rau peb saib na. Ok, tuaj na yom, kuv muab refresh ces tuaj na, kuv trade los txog maiv ntawm no na, maiv ntawm no ces peb win los yog tsib maiv tiv yom. Ces khoom qhom tsis tuaj no ces kuv thiaj tawm pais muab refresh na, tawm lab npum rov qab nkag los ces tuaj tim no lawm los kuv qhib rau peb saib, seb leej twg yog tus thiaj nyiam li kev caj kam no los xam maj los twv tau na yom. Tau muaj ib lub lais nyaj no kuv kuj tawm hauj lwm pais vias pais ntau qhov thiab no ces kuv tsis tau los trade thiab kuj tsis tau muaj khoom qhom los rau sawv daws lim li na, ces hnub no rov qab laib lawm los peb lim thiab peb lub pais ke na yom, ces kuv nkag pais rau hauv peb saib na. Nkag pais rau hauv na. Ok, tuaj ntawm no na, ces sawv daws twv tuaj na, sawv daws twv tuaj, kuv qhib no no ces kuv muab npog na, kuv qhib ces kuv muab npog lawm ces hnub no yog vas thib 18 na, ces vas thib 20 yav sawv ntxov rau yav tav su ntawd xwb ces kuv qhib na. Ces los peb mus saib ua ke na, qhib kiag mus rau hauv na. Ces hom no no ces kuv muab rau sawv daws twv yog ib leeg ib comment xwb na, ib leeg ib comment xwb. Leej twg twv thwj no ces kuv caij pais ib leeg yog 3 dollar na, ces kuv caij yog ob leeg xwb na, kuv caij yog ob leeg xwb. Tiam sis nej twv tus lej tom qab, tom tus maim cuv qub qab xwb na yom, tom dhau qhov maim cuv sab tod, leej twg twv thwj no ces kuv caij rau ob leeg xwb xub thawj xwb na.